Hūfanga atu he fakatapu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki heʻeku ngaahi polokalama, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai e talanoa ki he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 6 eni ʻo Mē, 2022. Talitali fiefia kimoutolu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Fakamolemole ʻalā tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko e kaveinga ki he polokalama e ʻaho ni, ʻoku ou loto ke u talanoa kia Ula, Leka, pea mo Ula mo Leka. Fakatokangaʻi ange ko e toko tolu ko eni ʻoku nau kehekehe pē. Naʻe kehe pē ʻa Ula, kehe pē pea mo Leka, pea kehe pē pea mo Ula mo Leka. ʻA ia ko e ngaahi sino kehekehe eni ʻe tolu eni. Pea mahalo ʻoku mahuʻinga ke tau veteki mai ʻa e ngaahi foʻi sino kehekehe ko eni, pea tau toki hokohoko atu ai pē ki ha ngaahi kaveinga ʻoku felāveʻi pea mo e kau tangata ko eni. Ko Ula ko e toutai lahi ia ʻa e Tuʻi Kanokupolu, pe ko e Tuʻi Haʻatakalaua. Pe ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha ke toe mahino ange, ko Ula ko e toutai lahi ia ʻa Kauhalalalo. Ko Leka leva ko e toutai lahi ia ʻo e Tuʻi Tonga. Pe ko hono toe fakalea ko ē ʻe taha, ko Leka ko e toutai lahi ia ʻo Kauhalaʻuta. Fakatokangaʻi heni ko Ula ʻoku kehe pē ia pea meia Leka. Ko Ula ko e toutai lahi ia ʻo e Tuʻi Kanokupolu pe ko e Tuʻi Haʻatakalaua. Ko Leka ko e toutai lahi ia ʻa e Tuʻi Tonga. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau mahinoʻi ko e kehekehe ʻo Ula pea meia Leka. Naʻe hoko ʻa Ula ko e toutai lahi ia ki he Tuʻi Kanokupolu pe ko Kauhalalalo, kae hoko ʻa Leka ko e toutai lahi ia ki he Tuʻi Tonga. Sai, ko e fehuʻi mahuʻinga leva ke tau hoko ki ai, ko hai leva ʻa Ula mo Leka? Ko Ula mo Leka, ko e tupuʻanga ʻo Ula mo Leka, ko ʻene tupu pē meia Ula pea mo Leka. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻofefine ʻo Ula, naʻe mali ia pea mo e foha ʻo Leka. Pea naʻe fānauʻi leva ʻe he ʻofefine ʻo Ula pea mo e foha ʻo Leka ʻa e tangata ko Ula mo Leka. ʻA ia ʻoku mahuʻinga leva ke tau fakatokangaʻi heni, ko Ula mo Leka ko e foʻi sino pē ia ʻe taha. ʻO kehe ʻa Ula mo Leka pea meia Ula. Pea toe kehe pē ʻa Ula mo Leka pea meia Leka. ʻA ia ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e toko tolu ko eni, ko e ngaahi sino kehekehe pē. Naʻe kehe pē ʻa Ula, kehe pē ʻa Leka, pea kehe pē pea mo Ula mo Leka. Ko e toko tolu kehekehe ia. Pea kuo ʻosi mahino pē foki hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi lave ki ai, ko Ula ko e toutai ia ʻa Kauhalalalo, pea ko Leka ko e toutai ia ʻa Kauhalaʻuta. Pea ko e taimi pē ko ē naʻe mali ai ʻa e foha ʻo Leka pea mo e ʻofefine ʻo Ula, pea naʻa na fānauʻi leva ʻe kinaua ʻa Ula mo Leka. ʻA ia ko e ʻata mahino mai leva mei heni, ʻoku hanga leva ʻe Ula mo Leka ʻo fakatahatahaʻi ʻa e ongo laine ko eni, ʻa e laine ʻo Ula pea mo e laine ʻo Leka. Fakatahatahaʻi mai ʻa Kauhalalalo pea mo Kauhalaʻuta, ʻo ʻūni mai pē, pe ko hono fakatahaʻi mai pē kia Ula mo Leka. ʻOku ʻosi mahino pē foki ko Ula mo Leka ko e tangata faʻu taʻanga pe ko e faʻu maau eni. Ka ʻoku tui foki ʻa Professor Helu, ko Ula mo Leka ko e taha ia ʻo e kau mānaʻia ʻo Tonga ʻi he kuonga ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi maau ʻa Ula mo Leka. Ko e taha eni ʻo e ngaahi lea ʻoku ʻata mai pē mei he maau ʻa Ula mo Leka. Ko e vahaʻa ʻo ʻuta mo lalo, ka puna e manu pea tō, ka kuo na taha ʻi hoku sino. ʻA ia ko e fakakaukau ʻo e ngaahi lea ko eni mei he maau ʻa Ula mo Leka, ko hono fakatahatahaʻi mai pē ia e ngaahi laine lalahi ʻa e ngaahi houʻeiki lalahi ʻo Kauhalaʻuta pea mo Kauhalalalo. Pea ko hono fakatahatahaʻi mai ʻo e ngaahi laine lalahi ko eni, pea naʻe toki ngāueʻaki ia ʻe he Taʻahine Kuini Laʻā-kuo-Ungafonua, Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, ʻi heʻene taʻanga mali ko e Sangone. ʻOku talanoa heni ʻa e Taʻahine Kuini kia Ula mo Leka, ʻo ʻuhinga pē ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa e ngaahi haʻa, pea tuifio e ngaahi haʻa mo e houʻeiki. Pea ko e tuifio ko ē ʻa e ngaahi haʻa mo e houʻeiki, ʻoku fakaʻofoʻofa ai e sōsaieti, pea maau ai ʻa e nofo ʻa e kāinga, hangē ha kakala ʻoku tuifio pea ʻalaha manongi. ʻA ia ko e kiʻi fakakaukau ia fekauʻaki pea mo Ula mo Leka. Ko Ula mo Leka ko e tupuʻanga ʻo Ula mo Leka, ko e tupu ia pea mei he foha ʻo Leka, naʻe mali pea mo e ʻofefine ʻo Ula, ʻo maʻu ai ʻa Ula mo Leka. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻa e Ula mo Leka, ko hono fakatahatahaʻi ia ʻo e ngaahi haʻa mo e houʻeiki ʻo Kauhalaʻuta pea mo Kauhalalalo. Pea ko e taimi ʻoku fakatahatahaʻi ai ʻa e ngaahi houʻeiki ko eni mo e ngaahi haʻa ko eni, pea fakaʻofoʻofa leva, pea melino ʻa e nofo ʻi he sōsaieti. ʻA ia ko e poini fakaʻosi ʻoku ou fie fakamaʻu atu heʻetau polokalama, ko e toko tolu ko eni, ʻa Ula, Leka, pea mo Ula mo Leka, ko e ngaahi sino kehekehe pē. Ko Ula ko e toutai ia ʻa e Tuʻi Kanokupolu pe ko e Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ko Leka ko e toutai ia ʻa e Tuʻi Tonga. Pea naʻe mali leva ʻa e foha ʻo Leka pea mo e ʻofefine ʻo Ula, ʻo maʻu ai ʻa e tokotaha ko eni, ko Ula mo Leka. Pea ko Ula mo Leka, ko e taha ia ʻo e kau fatu taʻanga lalahi ʻo Tonga. Pea hangē ko e lave ʻa Professor Helu, ko e mānaʻia eni. Pea ko e fakakaukau ʻa Ula mo Leka, ko e taimi ia ʻoku tuifio ai ʻa e ngaahi haʻa mo e houʻeiki, pea fakaʻofoʻofa mo melino ʻa e nofo ʻa e sōsaieti. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni pea mo Ula mo Leka. Pea ʻoku ou fakamolemole atu kapau ʻoku tō ha tapa ki tuʻa. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi tala ʻoku ʻikai tatau mo hoʻomou ngaahi maʻu, pea mou kātaki fakamolemole. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻe hokohoko hono ʻoatu mei he sēnolo ko eni ʻa e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ke mou meʻa ki ai. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ke mou meʻa mai ʻi he kahaʻu vave mai ki ha ngaahi talanoa mālie pea mei he hisitōlia ʻo Tonga. Ka tau vete muʻa ai, leveleva e fetapa.